Кешелек донъяһы ике ҡанун менән йәшәй. Бына беҙ ике ҡанун менән йәшәп ятабыҙ. Береһе тәбиғәт булдырған ҡанун. Икенсеһе кеше булдырған ҡанун. Һәм ошо конституция тип атала бит, төп законыбыҙ беҙҙең. Һәм ошо кеше булдырған ҡанун тәбиғәт ҡанунынан ни тиклем нығыраҡ айырыла, шул тиклем беҙгә һәләкәт тиҙерәк килә. Һәм бына шул Урал батыр эпосы шуны алдан күргән һәм балаларҙы тәрбиәләгәндә, ғөмүмән, кешелек донъяһын мөмкин тиклем тәбиғәт ҡанундарынан айырмаҫҡа тырышҡан, тәбиғәт ҡанундарында яҡынайтырға тырышҡан. Һәм беҙ әле ошо Урал батыр эпосынан сығып, балаларыбыҙҙы, киләсәгебеҙҙе, өлкәндәрҙе бөтәһен дә ошо тәбиғәт ҡанунына яҡынайтайыҡ тип тырышабыҙ. Һәм төп ана шул 10 йүнәлеште алдыҡ. Ә 10 йүнәлештең эсендә башҡа йүнәлештәр ҙә бар ул. Бик күп анда йүнәлештәр, шул 10 йүнәлештең эсенә инеп китә беҙҙең бөтә әйтә торған фекерҙәребеҙ. Мәҫәлән, әле беҙ уҡыуҙар үткәрҙек. Айгөл Әнүәровна Аханова үткәрҙе тәүгеһен. Тау буйҙары йәшәрһен, мәңге үлмәҫ төҫ алһын тип. Икенсеһе, кисә үткәрҙек беҙ, еҫерҙәрҙең алдында күҙгә керпек булығыҙ тип. Был тәүгеһе аңлашыла бит тәбиғәтте һаҡлау мәсьәләһе. Икенсеһе, башҡорт халҡында етемдәр булмаған. Башҡа халыҡта ла булмағандыр бәлки, белмәйем. Мин үҙебеҙҙең башҡорт халҡын өйрәнгән өсөн башҡорт тип һөйләйем. Башҡорт халҡында етемдәр булмаған. Балаларҙы кеше ҡулына ҡалдырмаҫ өсөн беҙҙә яуҙар күп булып торған бит инде. Һуғышта үлеп ҡалған ағайҙарының ҡатындарын хатта ҡәйнештәренә алып биргәндәр. Кемдер бер ваҡыт әйтеп ҡалды, ул мал өсөн тип. Ул нишләп мал өсөн булһын, ялан ялып йөрөгән, малдың иҫәбе хисабы булмаған аның. Ә был балаларҙы ҡайтарып ебәрмәҫ өсөн. Балаларҙы үҙ ырыуында, үҙ ҡул аҫтында тәрбиәләү өсөн өлкәндәр, ҡайны-ҡәйнәләре киленде ҡалдырмаған һәм үҙҙәрендә тәрбиәләгән. Бына әгәр ҙә беҙ ҙә етемдәребеҙҙе балалар йортона бирмәйенсә, социаль приюттарға бирмәйенсә, уларҙың ата-әсәһе менән эш алып барып, һәр беребеҙ бер генә баланы ҡотҡарып алып ҡалһаҡ та, халҡыбыҙға бик ҙур мәртәбә булыр ине. Бына мин үҙебеҙҙән генә әйтәм, гимназияла эшләп йөрөйм, интернат асылды бит инде, интернатта төрлө ауылдарҙан балалар йыйылды. Ҡыҙым да уҡыта, Гөлнур ҡыҙым, ул тәрбиәсе булып та эшләй. Шунан бер көн ҡайтҡан да, миңә әйтә, әсәй ти, бына шунда бер баланың әсәһе юҡ икән. Беҙгә иғтибарлыраҡ булайыҡ әле. Ярай. Шунан бер аҙҙан был баланың атаһы ла үлде. Бала тумай етем ҡалды. Беҙ бөтә интернат балаларынан уға ярҙам иттек. Көҙгө эштәрен тамамланы, һуғынан ҡуйып, картуфтарын күмешеп, һәм ул баланы беҙ үҙебеҙгә яҡынайттыҡ. Һәм бөгөнгө көндә уның балалары миңә өләсәй тип йөрөй. Кейәү яғыраҡ мәрхүм булды, ул ҡәйҙәм тип йөрөнө. Бына шайтып ул баланы беҙ үҙебеҙгә яҡынайттыҡ һәм шул тиклем шәп уҡытыусы. Шундай шәп уҡытыусы, ошо тормош һабаҡтары предметынан уҡыта. Ғөмүмән, һәр тәрбиәсе булып сыҡты. Әгәр ҙә ул баланы беҙ иғтибарһыҙ ҡалдырһаҡ, тимәшләй инек. Бына шулайтып, беҙ ошо Урал батырҙа әйтелгән фекергә таянып, еҫерҙәребеҙҙең күҙенә керпек булайыҡ. Һәм артабан ил әмйәһен йәшереп ергә күмеп ҡуймаҫҡа. Был да Урал батыр эпосынан. Ил әмйәһе нимә ул? Хәҙер беҙҙә бигерәк тә күбәйеп китте. Ил әмйәһен йәшереп ергә күмеп ҡуйыусылар. Ул халыҡтың аҡсаһын халыҡҡа ҡайтармау, халыҡ мәнфәғәтендә тотонмау. Ә бит заманында башҡорттарҙа байҙар аҡсаларын халыҡ өсөн файҙаланған. Мәҫәлән, Ҡыуатовтар. Ҡыуатовтар үҙҙәренең байлығын балаларҙы уҡытыу өсөн ярлы балаларын йыйып алып уҡытырға Мәскәүгә, Питерға алып барғандар. Тасимов үҙенең байлығын балаларҙы уҡытыуға тотонған. Бына шунда байҙарыбыҙ булған беҙҙең. Ҡайсы саҡта һорау килеп сыға торған, ни өсөн Тасимов бай булған, үҙе завод асмаған тип мин бер юлы әйтеп китәйем. Шунда ни өсөн Әлифбаның авторы Мстислав Кулаев ул, Нишан Мстислав ул тигән һорауҙар. Бер юлы әйтеп китәм, һеҙ үҙегеҙ ҙә уйлап, шулай булған икән тип башҡа кешеләр, башҡа миҫалдар килеп сыҡһа, уйларһығыҙ. Завод асам, фабрика асам, нефть ятҡылығын эшкәртәм, йәки ҙур мәҙрәсәләр асам тигән башҡорт уҙамандары булған, документтар юллаған саҡта уларға әйткәндәр: һин суҡынһаң, беҙ һиңә рөхсәт итәбеҙ. Динеңде алмаштырып суҡынһаң, рөхсәт итәбеҙ. Һәм Ҡулаев исемен генә алмаштырып ҡуя әлифбаһын сығарыу өсөн. Тасимов бөтөнләй үҙгәрмәй һәм заводта һала алмай. Бына шундай уҡыу йорто ла асылмай бит инде. Шундай замандарыбыҙ булған, хәҙер беҙҙең ундай замандар үтте. Беҙ халҡыбыҙ өсөн эшләй ҙә алабыҙ, матди яҡтан да теләгебеҙ булһа ярҙам итә алабыҙ. Тик беҙ әҙерәк кенә уйлап еткермәйбеҙ. Ҡайһы берҙәребеҙ бына ил әмйәһен йәшереп ергә күмеп ҡуйыусылар. Ул ергә күмеү тигән һүҙ түгел, ә халыҡ файҙаһына, халыҡ мәнфәғәтенә файҙаланмау тигән һүҙ. Артабан яҡшының эскәне һыу булыр, ямандың эскәне ыу булыр. Ыу ул ағыу. Бына 5000 йыл элек ижад ителгән Урал батыр эпосында, тимәк, һыу эсһәң, ау эсмәһәң һин яҡшы булаһың, ау эсһәң һин яман булаһың тигән фекер ҡалған. Шар Урал батыр менән әле батыр түгел сағында, әле малай сағында Уралда Шүлгән атаһынан алып ҡайтҡан теге нейҙәрен аҙыҡ-түлеген ашарға ултырған да итен ботарлап утҡа көйҙөрҙөләр микән инде, һәр хәлдә бына ул саҡта ябылмаған, ҡаҙанмаған, аҫмаған тип кенә әйтелгән ул. Шул ваҡытта аҡҡошто нәмәшләтергә, ашарғамы юҡмы тигән һүҙ килеп сыға. Урал батыр ашамау яғында, Шүлгән ашау яғында. Шул саҡта аҡҡош әйтә: ил күрергә сыҡтым мин, ер ҡошонан түгелмен, йәшәй торған илем бар, илһеҙ етем түгелмен, ти. Атайым минең ҡоштар батша, ул килеп мине ҡотҡарыр ул, ти. Ләкин беҙ бына шул илһеҙ етем түгелмен тигән урынын алып, тағы бер йүнәлеш эшләнек. Сөнки атай-әсәйһеҙ генә кеше түгел, ә илһеҙ ҡалған кешеләр етем икән. Бына әле мин ошо йүнәлеш буйынса сит илгә сығып киткән үҙебеҙҙең ҡан ҡәрҙәштәребеҙгә, милләттәштәребеҙгә мөрәжәғәт итәм. Һеҙ яҙығыҙ әле. Яҙығыҙ, үҙегеҙҙе нисек тояһығыҙ ситтә тип. Улар нимә ти? Йәшлек хатаһын хәҙер төҙәтеп булмай. Сөнки бында ғаилә, балаларыбыҙҙың тыуған иле ошонда. Ләкин беҙ бик ҙур хаталанғаныбыҙҙы аңлайбыҙ, тиҙәр. Илдән сығып китеп, беҙ хаталанғанбыҙ тип. Хатта бына торған Мәскәүҙән генә лә мин бер хәрби ағайҙың мосолманса ерләһендәр өсөн үлергә ҡайтып киләм ауылыма тигән Ишеттем бер тапҡыр, поезда осраштыҡ та. Әллә ни оҙатыусы ла булманы. Әй, әйтәм, ағай, ҡайҙа китеп бараһың, нишләп йүнләп оҙатмайҙар? Һылыу, мин ауылыма ҡайтып барам, үлергә, ти. Мине мосолманса ерләһеннәр өсөн, ти. Бына йәштәргә сумаҙандарын тотоп, сит илдә рәхәтерәк йәшәү итеп сығып китергә уйлаған йәштәргә аңлатырға кәрәк. Һеҙ барығыҙ, күреп ҡайтығыҙ, белем алығыҙ, белемегеҙҙе ҡайтып үҙегеҙҙә файҙаланығыҙ, ләкин йәшәргә мәңгелеккә унда ҡалмағыҙ.